Nk'omuringo gumwe gw'okukuza ekiro kya National Resistance Movement, habaireho omuzaano gw'omukago ahu tiimu y'eisaza rya Rwampara etsingire tiimu ya Sheema South aha goolo munaana ahari mushanju omu za penaliti omupiira gw'omukago ogubaire aha kishaayi Kinoni. Yaamukanga yaamuteera akaina karungi hurikiza n'abantu baagira ngu niki ekyo. Kampala County Tibakamukwataka ogwo. naateeka nkahi? Tibakamukwataka ogwo nimutiina. Omupiira gw'abatsigazi gutakazaanirwe, habandize gw'abaishiki ahu Rwampara County esingire Sheema South na goolo ishatu ahari ibiri. Nayesetinga nakuba ekiraka Eja mushemeza Webare kukwatanisa na Amos Kankuna mukatungura entaranta z'abakyara Butati namba 15 Akampurwa Mpala County Avula Musa nasala Laba gyasala munanga wuliriza Ateeka akapiira bwe katyo nasiba omupiira Nagamba yalitawo yitawo Ejasi namba 15 Aduka aringa piki nasala Ejasi namba 15 agamba mujje mbasale Mbefiringa natandika kucheza Nakontrolinga Twenda kusiima Purezidenti waitu omurungi. Ebi nibyo arikwenda ngu tukore, kuguma nitukwatanisa nk'abeebembezi ahabw'entunguuka y'abantu baitu. Mwebare kutayayisa, mwebare kuzaana omuzaano murungi gutarimu bikingi, friendly match kwonka competition element yerumu. Ag'emizaano aha TV West.